Olá pessoal, como sempre kel mensagem pa bo ki ta vive na Portugal, N ta dexa uma mensagem li muito importante, pamodi talvez bu ka sta kustumadu na kel mundu ki nu sta vive li pa ten algen pa ta dau kel informason li. Ami N ka ta dau kel informason li pamodi N kre nau, N ta dau kel informason li pamodi na kel momentu más difísil ki N sta pasaba, N toma kel konprimisiu, si N konsigi sobrivive, N ta entra na kel kaminhu li, txoma-u atenson, informa-bu, fla-bu kuse ki sta eradu, pamodi N tive kel xansi di ki N sobrivive. I dipôs ki mi N sobrivive, N ta vive un otu tipu di mundu. Ki bo ka sta kustumadu ku el. Txeu algen ta fla si, Ah, abo é dodu, abo ta sta na redi sosial. Sin, N ta sta na redi sosial. Bu krê txoma-m di dodu? Sin, bu pode txoma-m di dodu. Mas ami N ta fla-u ma pa bu apresia un bokadinhu. N sta txoma-u atenson, N ta fla-u ma mi é un sobreviventi. Bu ka sta preokupadu ku sabe nha motivu ki N sta na redi sosial. Bu sta preokupadu so ku sabe Kuse ki N ta fala, mo ku ta kondena-m, mo ku ta odja-m, mo ku ta julga-m. Ma N kre dexa-u kel mensaji li, i nha mensaji N ta kontinua N ta pasa-l na mesma, pa N txoma-u atenson, pa N fla-u ma mi N bai N ben, ma kes ki ka ben ka informa-bu pamodi es ka konsigi fala. Kabuverianus, ami nha live é na kriolu, é pa N djuda-u, pa N informa-bu, pamodi bo ki más ki ta julga-m. N ta txoma-u atenson, N ta fla-bu, Nes mumentu, tudu kes pesoas ki móre la na Purtugal, ate família ta resebe indemnizason. Mas ami N ta txoma-u atenson más un bês, N ta pergunta-u, Bu ka odja kes pesoas ki ba sisti misa, ki ba reprezenta Purtugal, ki ba da, ki ba da informason o ki sta la ta reprezenta Purtugal peranti kes asidenti na Purtugal li. N ta txoma-u atenson si u ta lenbra o si nunka bu obi N ta fla-u ma Purtugal oji pasa un país ate ki André Ventura sa ta fla ma Purtugal kuazi sta ta nun país di terseru mundu. Pamodi ki Purtugal sa ta ben pasa un país di terseru mundu? Kabuverdianus, bu ta sta dentu da justisa, bu ta matadu. Bu ta sta dentu di konboiu, bu ta matadu. Bu ta sta na sentru kumersial, bu ta matadu. Bu ta sta dentu di un kanpu la dentu floresta, es ta kemau. Purtugal, Purtugal sa ta ben pa kel mundu ki senpri es é, ki senpri es rekuza, ki nunka es ka asumi. N ta txoma-u kel atenson la, N ta fla-u, bu sta dentu di otokaru, bu ka sta suguru. Bu sta dentu di konboi, bu ka sta suguru. Bu sta na sentru kumersial, bu ka sta suguru. Bu sta detadu riba di bu kama na Purtugal, bu ka sta suguru. Detadu riba di bu kama. Abo detadu riba di bu kama na Portugal, es ta txema-u. Pamodi ki N ta fla-u txela? Presia kuse ki N sta fla-u. Portugal sa ta paga. Oras ki nos nu ta fala di kela, nu ta fala kunfianti ma Deus izisti. I kuandu Deus izisti, ki bu odja kuzas di kela ta kontesi, afinal bu ta kridita o ka ta kridita? Si ta kridita na Deus, tudu ken ki faze di noti, E ta ben odjadu ses kriminalidadi. Ago, kome ki é pusível? Ami N ta sta na redi sosial pa N txoma-u atenson, pa N fla-u ma mi é kel vítima ki bai ki ben, ki sobrivive. Agora, nes kazu, N ta pergunta-u, N sta txoma-u atenson li sin, bu sta spera da invistigason di Purtugal pa ben fla-u? Oliás, mundu sa ta spera pa invistigason ben fla kuse ki akontese. É kela ki nhos sa ta spera? Nhos sa ta spera ma Marcelo Rebelo de Sousa, Presidenti da Repúblika di Purtugal, ma sa ta ben spera pa Ministériu Públiku, pa invistigadoris, pa Polísia Judisiáriu ben splika kuse ki akontese? Nu para! Nu para di kela. Oji, oji, N ten un ideia na ben faze un vídiu di ben mostra pesoas pamodi ki mi é rivoltadu ku kela. Pamodi ki mi N ta txoma-s atenson sobri kel-la? Pamodi ki mi N ta ba txiga, N ta txoma un Prizidenti da Repúblika ô un Prokurador Jeral da Repúblika i N ta manda-s palavrons? Kabuverdianus, N ta kaba ku ben faze un vídius pa nhos intende. Ami, pa N txiga la ô pa N fala sobri kel-la, N pasa várius anus N ten dukumentus más dukumentu ki N ta lé. I óras ki N lé tudu kes dukumentu la, N ta faze un análisi. Kes pesoas la é pesoas prigozu, é pesoas ki sta distrui mundu, é pesoas ki ta ki ta mata i ta parse na igreja, pesoas ki ta mata i ki ta kondena. Kome ki é pusível? Kome ki é pusível duranti 3 anu Durante es 3 anu li, Marcelo Rebelo Sousa dja parse na várius interu, várius funeral, várius sentimentu. Kuse ki Marcelo, o ke ki Marcelo Rebelo Sousa sa ta faze? Ami N ta txoma nhos atenson sobri kela, pamodi ami komu kabuverdianu, ami komu migranti, ami komu un, un purtuguês na dukumentu, ami dja N representa Txetxa. Dja N faze un dinúnsia kuazi internasional pa analizadu kes prusésu la, pa analizadu kusé ki sta kontese. Pamodi é nos silénsiu, é nos silénsiu ki sa ta mata-nu. Pamodi oji nu ta fla si, ah, ken ki é kulpadu? Pamodi ki móre kel 16 pesoa na Purtugal? Alvês pode ser un asidenti, alvês pode ser uma koisa natural. Ta kontese, mas N ta pergunta-u, Será ki kes pesoas la sta preokupadu? Tudu uma mintira. Tudu é uma mintira, pamodi ker Presidenti da Repúblika, ker Prokurador Jeral da Repúblika, ker Primeru Ministrus, é pesoas ki sta kustumadu ku kriminalidadi. É pesoas ki, ki tudu dia sta kolabora ku kriminalidadi. Es dja sta kustumadu ku kela. Agora, ainda ba xinta na frenti na kadera frenti di padri pa es obi misa. Kavernianu, o ki N odja Marcelo Rebelo Sousa la na igreja ta fla Pai, Filho, Spiritu Santu, pa reza, ami N ta disvaloriza igreja, N ta disvaloriza padri, pamodi Marcelo Rebelo Sousa la na igreja ta fla Pai, Filho, Spiritu Santu. Omen di kela, omen di kela ta bai igreja. Omi di kela ta ba podu xinta frenti padri, kela disvaloriza igreja, disvaloriza padri, tra kunfiansas di di fiais, pesoas ki ta kridita na Deus. Ker dizer, ami N ta kridita na Deus i N ta atxa ma Deus ki é nha juiz, Deus ki é nha kaminhu. O ki N odja kes pesoa la ta ba xinta na banku frenti di padri, N ta fla, Meu Deus di séu, ami úniku speransa di mi é di é na Deus. I óras ki N odja kes pesoa la ta podu frenti di padri, es ta resebedu nha frenti, N ta pergunta, Kel-la ta tra-u sensia, ta distrui-u bu fé, ta perde-bu amor na igreja? Pamodi a igreja ka undi ki es pode ba faze trosa. A igreja ka era undi ki es pode resebedu. E kila ki oji nu tene un mundu tristi. Pamodi Presidenti da Repúblika, Primeru Ministru, Prokurador Jeral da Repúblika, kes bandidu la, é ka na igreja ki é ses lugar. Ses lugar é na prezon Ô la na, ô la na, la na tribunal, non na igreja. A igreja sa ta kaba agora ku distrui propi ken ki ten fé. Imagina koitadu, koitadu, úniku speransa di koitadu é na Deus, é na igreja. Koitadu sta manxe ta bai igreja. Bu ka tene kumida, bu ta bai igreja. Bu tene bu dor na kabesa, bu ta bai igreja. Bu speransa sta na igreja. Agora, ó ki N odja kes pesoas la, xintadu na banku, na primera linha dentu di igreja, N ta fla, Meu Deus di séu, kuse ki nhu pode faze más? Pamodi, para alén di ki es pesoas la ta faze parti di un mundu tristi, Un mundu di odimoni na igreja sta ba xinta na primeru linha. Kela ke mal, kela ke mal. Pamodi so faze kriminalidadi é ka nada. Mas kuandu es kumesa ta dumina propi igreja, kuandu es kumesa ta fla-u mesmu ma ses lugar na igreja é primeru ki di bo, N ta pergunta-u, bu speransa sta na undi? Bu speransa sta na undi óras ki bu odja kes pesoas la? Kes pesoas la responsávels, kriminozus. Bu ta bai igreja, aes es sta frenti padri, abo la tras. Bu ta odja papa ta bai i Portugal, primera pesoas ki papa ta abensia é kes bandidus la. N sa fala na bandidajen pamodi ami N sabe kuse ki N sa fala. N sa fala di varias dinúnsia ki N faze oji, antis di asidenti. Antis di kel asidenti li, manda txoma otoridadis prinsipais atenson da kil ki sta kontese. Kome ki é pusível? Nes mumentu, pur izenplu, N ta fla nhos uma koisa muitu inpurtanti. Kome ki é pusível un Presidenti da Repúblika Purtugês, Marcelo Rebelo de Sousa, ta sigi un dos krimi más tristi na Purtugal? Un dos krimi más tristi na Purtugal, Marcelo Rebelo de Sousa ka esklarise os portugueses. Marcelo Rebelo de Sousa ka esklarise os portugueses porquê que António Costa demitido. Porquê que António Costa demite, sai. Marcelo Rebelo de Sousa ka esklarise kel-la. Marcelo Rebelo de Sousa ka esklarise pamodi ki Procuradora-Geral da República entra na casa di Primeiro-Ministro. Marcelo Rebelo de Sousa ka esklarise kel-la. Isso é dor ki N ten. É kel mágua la ki N ten. Presidente da República Português ka esklarise portugueses porquê ki António Costa foi atacado, pamodi ki António Costa dimite, pamodi ki es prende Vitor Oscaria, pamodi ki Procuradora-Geral da República Doutora Lúcia Gaga sai di puder. Oxi N txoma-s. Oxi manda txoma Procurador-Geral da República, manda txoma Ministra da Justiça, manda txoma Diretor da Polícia Judiciário. Na lugar ki es ka ta imajinaba. Pa es ba fla ma es ka sabe. Pa es ba fla ma es ka ten konhisimentu. Pa es ba fla ma invistigason ka sa ta fasedu. Manda txoma-s na lugar ki es ka ta imajina, undi ki N ta ben rivela nhos, N ta ben mostra nhos ate undi N leba nha kazu. Como é que é possível? Nós nu tene um mundo podre, nu tene um mundo sujo, pamodi ami ki sabe verdade. Horas ki N odja undi ki António Costa sta, ah, nhos obi ben kuse ki N sta fla nhos, ami ku kel mágua li ki N ten. Horas ki N obi fladu undi ki António Costa sta, N ta perguntau se bo kuse ku ta fazeba. Modi ki bu ta xinti si bu ten serteza ma kel pesoas la é kriminozu? E devia staba prezu. António Costa devia staba prezu. Mas panha-l es ba pul na Europa. Oji, N ta txoma-u atenson, N ta fla-u como é ki é possível. Só pa N da nhos un izénplu, abo, si bo bu sabe ma bu tene un agu ta kóre na labada, Ma bu ten ki ta proteje agu ki sta kóre na labada, pamodi pesoas sa ta bebe-l. Bu ta panha pesoa ki kre infeta agu, bu ta pô-l la na nasenti. Kome ki é pusível? Nhos presia ben kuzê ki N sta fla nhos, pamodi nha luta é un luta pureru, é un luta verdaderu. Manda txoma Procurador-Geral da República, manda txoma Diretor di Polícia Judiciário, manda txoma Ministro da Justiça pa es ser ouvidu, pa es splika kuse ki es sabe. Agora, nes kazu, N ta fla mundu toda y N ta transmitil pa várias pesoas, como é ki é possível quando nós nu sa spera resposta di uma investigação, resposta di uma investigação di pessoas ki sta envolvidu na kriminalidade. Como é que é possível? Kuzê ki Marcelo Rebelo de Sousa, kuzê ki Marcelo Rebelo de Sousa ta fla hoje sobre a investigação de morte de 16 pessoas? É ka homi pa difende. Marcelo Rebelo de Sousa é ka homi pa pidi investigação antes de morte. Primeiro-ministro ka ta pidi investigação antes de um pessoa morre. Procurador-Geral da República ka ta pidi investigação antes de uma pessoa morre. Como é que é possível? Logo que morre, essa fla estava de investigação. Investigação de uma pessoa que já morre. Para que investigação? A investigação deve ser feita na hora que está defende pessoas, não depois de pessoas já morrem. Como é que é possível? É com aquele motivo lá que está chamou a atenção, tá falou. A mim tá continua, tá falou. Mas justiça não tá levando para toda parte do mundo. Como é que é possível? Bon, N tene net un bokadinhu fraku, ma so pa N kontinua ku kel live li, N ta dexa-u uma mensaji li. Ka bu skese ma ami António Tavares Gomes, N sa txoma mundu atenson sobri kel-la. Lenbra, lenbra ma mi N txoma-u atenson, N fla-u, bu ta sta riba di bu kama bu sa ta ba matadu. Bu ta sta na konboi bu ta matadu. Bu ta sta na sentru kumersial. Nha live sta un bokadinhu ku problema pamodi N sta lonji i redi N ka tene redi garantidu. Mas N ta N ta dexau kel informason li pa bu fika ku el na kabesa. Abo riba di bu kama bu sa ta ba matadu, dentu di konboi bu ta mori, na otokaru bu ta mori, na sentru kumersial bu ta mori, na avion bu ta mori na mesma. Ningen ka sta fuji di kela gosi mas. Ningen ka ta fuji di kela. Pamodi N tene neti mutu fraku, mas N ka ta dexa di trimina kela. Pamodi ki mi N ta fla-u ma bu sta insuguru pa tudu parti oji? Pamodi nu tene pesoas na sistema. Kuandu nu tene pesoas na sistema ki sta organiza kriminalidadi pa pode mata otru, i si pesoas. N ta kaba ku N faze kel vídiu li pa ki otu pesoas intende manhan. Pamodi kabuvarianus. Quando nu tene pessoas dentro da justiça, pessoas racistas e pessoas criminoso ta trabalha na justiça, abo bu vida tambe acaba. Pamodi kes pessoas lá ta infeta ser humano. Imagina kuse ki N sta fazebu. N sta txomau atenson ami vítima, N sta txomau atenson kuse ki mi N ta faze. Ami N ta txomas lá na justiça. Mas es es ta kontinua ta ataka pesoas. Es ta kontinua ta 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 maltrata pesoas. I várias pesoas ki sistema da justisa sa ta mata silensiozamenti, kes pesoas li é kes pesoas li ki ta kema Purtugal, é kes pesoas li ki ta kema otokaru, é kes pesoas li ki ta kema na sentru kumersial, é kes pesoas li ki ta manda bonbordiau avion. Kel-la ta fladu omentu di terorista. Omentus di teroristas sa ta omenta a koza di pesoas ki sa trabadja dentu da justisa. Kuandu justisa pasa a ser un praga i kuandu justisa pasa ta kontrata kriminozus pa mata, Nton, teroristas ta omenta pamodi vítimas kada bês más sa ta rivolta kóntra mundu. Vítimas da injustisa, vítimas das informason errada, vítimas di prusésu falsu, vítimas di rasistas ki sa trabadja déntu da sistéma da justisa. Nton, kes vítimas la, es ta kaba-u ku insendiau Purtugal. Es ta es ta kabau ku ku vota na André Ventura. Es ta kabau ku vota pa terorista matau. Pa kabau ku bu vida. Pamodi a sistema da justisa é um praga hoje. Por mais que es aumenta injustisa, mais problema nu tem. Nos segurança ta kaba. Pamodi kes pessoas que ta trabalha na justisa Es é un praga. A es es ta kria terorista. U ke ke terorista? Terorista son pesoas vítima da injustisa. Nton más injustisa es faze, más terorista omenta. É pur isu ki mi N ta fla-u, nen na avion bu ka sta suguru, nen na otokaru bu ka sta suguru, nen na sentru kumersial bu ka sta suguru. Pamodi? Pamodi a justisa oji é un praga. A justisa infeta mundu. A justisa tene munti algen dodu. A justisa tene munti algen infetadu. A justisa tene munti algen ku raiba. N ta txoma atenson, N ta fla-u, bu txoma-m di dodu, ma N sta txoma-u atenson ma bu vida ki sta en perigu. Pamodi ami, N ta txoma-u, N ta fla-u, Kome ki é pusível? N ta kaba ku N faze kel vídiu li más tardi.